La vanité du verbe. Le Runoya, le prince altier du verbe d'or, est là dans la nature et des formes antiques, où l'ébauche du monde est imparfaite encore. Les bois noirs et leurs chants de harpe prophétiques, et les monts violets endormis sous le ciel, et les brumes d'argent sur les vagues baltiques, et les brises de fleurs et les parfums de miel, et tous les souvenirs alourdis de mystère gonflent son cœur amer de mépris et de fiel. En son être, écrasé par l'ennui solitaire, croit, avec le dégoût de sa virginité, le désir d'évoquer une nouvelle terre. Un monde jeune, un paradis illimité, revêtu d'aubépines immortelles et dieuses, sous les glaces d'hiver et les soleils d'été, où des créations de femmes radieuses se mêleraient d'amour à de mâles héros, en des lits de gazon semés de scabieuses. Le maître déploya l'art magique des mots. Un subit univers naissait de ses paroles, comme la perle naît du bruit rythmé des flots. Une profusion sanglante de corolles s'éveillait et germait du rêve des avrils, et l'azur flamboyait de fauves auréoles. Tandis que les forêts et les guerriers virils, les femmes pâles et belles chevelures, jaillissaient de l'abîme au gré des chants subtils. Alors, imaginant les caresses futures, le sublime ouvrier du verbe éperdument songeait un songe blanc pétri de neige pure. Il disait son extase et son ravissement, et s'enivrait de la liqueur de la pensée, et sa voix enfantait l'ineffable tourment. Elle faisait surgir au jour la fiancée, surhumaine, et la femme idéale venait, divinement resplendissante et cadencée. Elle marchait sur la bruyère et le genêt, et des astres vivaient au fond de sa prunelle. Un silence d'hymen et de baisers planait. Le Runoya, joyeux de l'œuvre faite en elle, se plongeait comme dans un océan de lys, et tombait ébloui de la forme éternelle, dans le gouffre effrayant des rêves accomplis. La contemplation dura 100 000 années. Quand le maître sortit des songes éclatants, des générations hideuses étaient nées. Les rythmes étaient morts, les rires insultants grimaçaient. Le soleil blême sur les prairies, sans fleurs pleuraient les jours anciens et les printemps. Les poses maquillées, âpres de pierreries, se raillaient du poète et du rêve divin, et se prostituer aux races amoindries. Lorsque le démiurge eut vu ce qui devint, un désespoir immense emplit son âme sombre. Il comprit que le verbe était stupide et vain, et cria dans la nuit, puisque tout croule et sombre, après l'heure magique et sublime du chant, aux paroles, rentrez dans le gouffre de l'ombre. Va, monde, abîme-toi, triste soleil couchant, disparais d'un seul coup dans le néant vide, fonds-toi dans ma fureur comme un lingot d'argent. Plus rien ne fut, la nuit par le ciel morne et vide roula son voile noir sur la fausse splendeur, et le maître, absorbé dans le chaos livide, tut pour l'éternité le Verbe créateur.